Diretór Jerál Estatístiku liuhusi Diresaun Nasionál Ekonomia Sosiais hala'o aprezentasaun kona-ba Índise Presu Konsumidór Timor-Leste ba fulan Marsu nian. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun konferénsia Reha, Diresaun Jerál Estatístiku Caicoli, tersa-feira, loron 18, fulan Abríl, tinan 2023. Diretór Jerál Estatístiku Elias dos Santos Ferreira hateten, objetivu husi aprezentasaun ne'e atu fó informasaun ba governu no instituisaun relevante kona-ba inflasaun no deflasaun ne'ebé akontese iha merkadoria iha rai-laran. Hala'o lansamentu ba Índice Preço Consumidores, ka Consumer Price Index, ba fulan Marsu de 2023. Portantu, Instituto Nacional de Estatística Timor-Leste fulan-fulan sempre hala'o lansamentu ba Índice Preço Consumidores, ka presu, ka inflasaun ba deflasaun iha rai-laran. Tanba ne'e mak ohin ita hala'o lansamentu ba Índice Preço Consumidores ba fulan Marsu de 2023. Portantu, iha Marsu de 2023 ida-ne'e, iha fulan ida-ne'e, ita iha inflasaun 0,9%, se kompara ho fulan Fevereiru, tinan fulan kotuk 2023, ne'ebé maka 0,6%. Portantu, husi inflasaun 0,9% ne'e mai husi ne'ebé, inflasaun ne'e mai husi subgrupu foos, foos ita iha inflasaun 5,8%, se kompara ho fulan Fevereiru 2023. Portantu, foos ne'e inflasaun sa'e tanba ita hatene katak iha presu mundiál sa'e ba 10%, tanba ne'e maka iha Timor mós afeta ba inflasaun foos. Ne'e ha'u hakarak informa ne'e katak tantu foos ne'e ka presu entre Fevereiru Marsu iha mudansa uitoan, se ita kompara fulan Fevereiru foos balu 12 dólares 50 centavos, balu 11,50, depende ba kualidade foos ne'e. Portantu, balu sa'e ba 13,50, balu ba 15,50. Portantu, ida-ne'e maka inflasaun sa'e ba 5,8%. Maibé, se ita haree ba anuál, ita iha inflasaun 9,6%. Portantu, anuál ne'e entre Marsu 2023 ne'e kompara ho Marsu 2023. Portantu, ita iha inflasaun 9,6%. Tanba ita hatene katak iha sasán balu ne'ebé maka folin sa'e, liuliu maka ba tua, masin-midar, bebidas açucarada ne'e, nia folin sa'e, ita hatene katak fulan Janeiru nia inflasaun ne'e sa'e. Portantu, ida-ne'e maka afeta kedas, maibé ba modo tan mós ita iha inflasaun 1,3%, tanba ita hatene. Nune'e mós tuir Elias dos Santos, Timor-Leste sei menus tebes ai-han lokál, no dependénsia maka'as ba ai-han importasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Ermelinda Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.